Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onorá bekkún gom asó. Onorálla aijja aró uggwá useful video topic loi házir óiyi, hás gorí zetará Malaysiar bútore asé ítaralla. Te onorá bout zonottún táibo de asé, Macan Trade ar Touch 'n Go e-wallet zibá asé ibá. Te aijja topic ibár mazé onorá deháiyum de Touch 'n Go ttún Macan Trade or mazé keéngorí tiañ fargara ar Macan Trade ottún Touch 'n Go r mazé keéngorí tiañ fargara. E dini jinis yiánoré onoráre clear sáte buzái diyum. Dhoilla bodhoilla torika ókkol asé endilla tiañ fargaraibar. Aijja ibá deháiyum de ibá óilde beci easiest ar dase hára tuáñr ekkánottú ekkánor mazé tiañ fargaraibo 1 minitor bútore. Te foila sátot e topic ot no zaibar age arekkán jinis añí onoráre clear gorí, zetarattún Touch 'n Go e-wallet asé, ítarare añí bout bar hoiyí de asé, e UN card ola zedún asé, ítarar limit bana 5000. Aijja topic ibá onorálla ainní de hás gorí e jinis yiánor mutallek kiyólla tuáñr card yiánoré tuñí maicé 5000 tiañ limit íba fottí maicór mazé tuñí estemal gorí faro fán. Ziín baki tiañ táke de asé ibár mazé iín tuñí Macan Trade or mazé fargarai félailé mottor tuáñr limit de asé 5000 tiañ íba hámica táki zaiboi. Kiyólla hoilé mesalot tuáñr card or mazé zodi 2000 tiañ asé hoilé aijja ammá taiyé de maicór mazé tuáñr card or mazé 5000 tiañ bóri no faribó, kiyólla tuáñr card or bútore already tiañ 2000 asé zetólla. Mutamut hoitó sailé card yiánoré tuáñttún háli raká foribó, zodi ke tuáñr 5000 tiañ limit íba tuáñttún full estemal gorá foré, héndilla hoitó sailé. Te añára topic ibá cúru gorí, añí ibáre onoráre screen or mazé loi zaiyóre deháiyum, hondilla hondilla jinis ókkol gorá foré de. Tuñí ebbar set goijjó hoilé de asé tuáñttún ar bar bar kessú gorá no foribó. Te añára sai. Onorár zibá Macan Trade asé, íba kúlile endilla interface, íbar mazé uottún ziyán ekkán top up asé, top up yiánor mazé siban mariba. Top up yiánot siban mariba de onorá e lamar option ibár mazé zaiba. Credit card top up asé de yiánot, yiánor mazé siban mariba. Siban mariba de tuáñttún ho tiañ bóra foredde, tiañ híba yiántun tuli diba. Mesalot añí 50 tiañlla di. Diba de onorá, ziyán ekkán add new debit card asé, option yiánor mazé siban mariba. Ekka gorí intezar gorá foré yiántun. Te onorá foila sátot uggwá email diba, email ibá Touch 'n Go kúlile de héndilla email no óile faribó, ze honó email. Tuáñre mani ekkán ítarar torfóttun kessú hálot zanai dibolla héndilla email uggwá mager. Foila sátot añára email ibá di. Email ibá diba de submit ziyán asé yiánor mazé siban mariba. Siban mariba de onorár card or, ziyán tuáñr Touch 'n Go card asé, yiánor detail zaga yiánor mazé diya foribó de. Foila sátot tuáñr Touch 'n Go account or mazé nam hondilla diyó, héndilla gorí diya foribó. Dui lombor or mazé tuáñr Touch 'n Go card or uggwá nombor asé, 16 wala nombor. E nombor íba yiántun diba. Touch 'n Go card ziín physical card asé, ín or mazé nombor íba dehá no za. Íba tuáñttún app or bútottún lowa foribó, Touch 'n Go app zibá asé, íbar bútottún. Añí yián onoráre last ottún dehái dim keéngorí lode yián. Yián lamargán CVC ziyán asé, yián óilde card ot uggwá endilla tinnúa nombor táke, e nombor tinnúa ín tuñí Touch 'n Go app or mazé tuáñr giya card or detail loiba de héçe deháibo de nombor. Yar lamattú aiyóre expire date ziyán asé, yiánor mazé onorá card or uggwá expire date táke, héndilla mac edde bosór tákibo de. Onorá foila sátot yiántun mac diba, tuáñr card or detail zendilla, ar yiántun bosór diba. Ín ódde ziyán tuñí detail loiba de asé, éçe bekkúlun deháibo, éçe mac, ziyán Touch 'n Go card asé, yiánor mazé honó héndilla detail dehá no za, oinno card or mazé dehá za, héndilla bank card ar Macan Trade ze honó card or mazé dehá za ín. Touch 'n Go mazé ín lukaiya, ín bekkúlun application or bútore, zibá Touch 'n Go e-wallet asé, íbar bútore. Te onorá hon decót táko, yiántun Malaysia option yián asé. Te baade yiántun tuáñr bank híba nam diya foribó, bank or ki nam yián. Te onorá yián siba mariba, siba mariba de éçe Touch 'n Go asé né saiba yá. Éçe Touch 'n Go r option nái. Te onorá ehón ki goríba? Uottún ebbe ziyán ekkán others asé, yiánor mazé click gorí diba. Click gorí di baade Yiántun zibá tuáñr bank or nam asé, Touch 'n Go e-wallet, option yián yiántun onora lekí diba. Tóile añí ede jinis bekkún buijjí, to bade yiántun click gorí di. Click gorí bade proceed zeén asé yián ammá siba maijjé. Ede ekkán Google or torfóttun giyé asé, yián tuáñttun no lager óile engori no thanks yián siban diba. Yala tuáñr fún ot uggúa, zibá Touch 'n Go kúille ze giya asé, íbat uggúa OTP dibo. Bekkún onorár muúntu añí gorír. Tói bade yiántun submit ziyán asé yián ammá siba mariba. Yián onora dekór, ere uottún leká uiththé de, zibá añí 50 tiañ loiyí de asé íba, añár héçe aiyé, Touch 'n Go ttú machine credit or mazé aiccé de. Onora transaction só. Te íba 2 baze 24 minit, ere 2 baze 24 minit. Te íba ehón aiccé de tiañ. E Touch 'n Go r torfóttun. Te yá ziyán card asé, card yián machine credit or mazé add goijjé giyé tuáñr Touch 'n Go card ziyán asé yián. Yiántun onora deikkó né ziyán añár Touch 'n Go card asé yián añár machine credit or mazé add ói giyé de. Onorattú zodi ki haçi félto mone hoilé zibá delete asé yá, e kutta íba siba maille mottor card haçi zaibo, tuáñttú zodi zoruri no lager óile. Ziín onoráre dahái de asé, iín óilde Touch 'n Go card ore machine credit or mazé keéngorí add goré. Yala saiyúm de añára machine credit card ore Touch 'n Go r bútore keéngorí add goré. Óile sáte añárattún Touch 'n Go app zibá asé, íbar mazé zoó foribó. Yala añí Touch 'n Go e-wallet or bútore, te onorattún ziyán add money asé, e jinis yiánore siba mara foribó, óile sáte. Te onora yiántun debit card option zibá asé, yiánore select goríba, óile sáte. Select gorí baade, mesalot tuáñttún 100 tiañ lagir, machine credit ottún Touch 'n Go r mazé lagir de, 100 tiañ íba siba maijjó. Siba mari baade, ikká lama mikká aiyóre continue ziyán asé, yián ammá siba mariba. Te yián mazé onora deikkó né ziyán Visa last ottu 2722 nombor íba ar machine credit or nombor yar age añí add gorí diyí. Te onora add goríba de same jinis añí onora ekká gorí dahái di. Ede foila sátot card nombor zibá tuáñr machine credit card asé, fisottún 16 wá nombor asé de lamba nombor hín yiántun. Lama tái baade yar mazé MMYY asé de, iín óilde month ar year. Mac edde bosór, tuáñr card or date hoñtté zaibói goi héçe mac edde bosór leikká táibo. Mesalot tuáñr card or fisottú zodi ki 08, íba óilde 8 mac, yiántu zodi ki 30 asé de óile íba 2030, 2030 ehón tuáñr card yiánor date tákibo de. Te onora date íba yiántun buwái diba. Ar mottó yián táiyore CVV ziín asé, iín óilde tinnúa nombor onorár card or fisottún dekíba. Machine credit card ziyán asé yiánor mazé, mogor Touch 'n Go r mazé jinis iín dahá no za, iín bekkún app or bútore. Te endilla gorí diba, diba de onora yiántu next ziyán asé, yián siba mariba, kiyólla añár gán add goijjé hísabe añí onoráre dahái no farir. Add goille mottor tuáñr zibá machine credit kúille de fún nombor asé, íbat uggúa code foóñsaibo de asé, password. E password tó dile mottor zibá tiañ 100 tiañ yíat asé, íba tuáñr Touch 'n Go r mazé add ói zaibói goi machine credit ottún aiyóre. Te endilla gorí de onorár card yián eçé save goijjá tákibo. Tuáñttún zetúnor mazé tiañ lager, mesal tuáñttún ehón 100 tiañ lager, 100 tiañ option íbat asé, yiántun íba click gorí dile mottor lamattún continue sibiyan goille 100 tiañ íba ar Touch 'n Go e-wallet or mazé aibó, card yiánottún yián ar machine credit or card. Acá gorir onora jinis iín buzor. Te onorattún endilla bout zoruri óibo de asé, endilla hálotor mazé tiañ horgora fore de asé, yiánolla onora video íba save gorí rakíba. Arekkán jinis onoráre zanai di, ziyán touch and go card asé, yíanor mazé fisottún honó nombor nái ar muúntu nái. Machine trade ziyán asé, yíanor mazé tuáñr zibá 16 wala nombor asé, ibá ar uggúa tuáñr code, ar ekkán tuáñr card or expire date. Iín eçé uottún dahá za machine trade or mazé, touch and go mazé iín nái, iín de asé tuáñr touch and go zibá uggúa e-wallet application asé, híbar bútottún tuáñttún luwa foribó code edde tuáñr zin card or detail ókkol asé iín. Card or setting or bútore aññí onoráre dahái. Ar Visa card or detail lager hoilé onorá foila Visa card ziyán asé yíanor mazé siba mariba. Siba maille mottor eçé onorá dekón niya card detail hoiyóre option ziyán asé yían sibile mottor tuáñr detail bekkún neelibó. Yíanottún code magibó tuáñr zibá uggúa pin code asé ibá. Yián code maijjé, onorá dekór, yíanottún lombor ar date ar zibá uggúa security code asé, ín bekkún onorá dekíba yíanottún. Acá gorír onorá jinis ín buijjó, onoráttún endilla aró important video ókkol lager hoilé onorá añárar channel ore subscribe gorí rakí faribá. Ar onoráttún endilla honó mosala óiye hoilé comment or mazé zanai faribá. Aññí endilla beci issa maincé sual goré de endilla topic or mazé video ókkol banai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.